Tej zimy, gdym usnęła na skryszalonym łożu, światło mi jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony jako pożaru łuna bije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy torąbali przerąbkę biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk. W przełomkę człowiek pada. Na moje upadło łoże, czy to światło podobne barwie róż? które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe róże na jego licach, śmiercią mdlejące. Ale się piękny wydał, ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtedy zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić, gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, Usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny. I do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. A moje serce rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach. Gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham.